Panglima San. Ya. Nyoe info, jinoe nyoe ka imain filem lé DPR RI, ka itudoh geutanyoe di Aceh le na teroris untuk dimita panggung jih untuk calon gubernur untuk masa depan. Ya. Kalau takalon dana operasi jih, nyang operasi lôn peugah. Dana Aceh. Nyang keu lôn peugah, tapi hana peue, ata nyang ka lheueh lôn bantah, bunoe uroe ju lôn bantah, inoe Jakarta lôn bantah. Nyoe lôn mantong Jakarta. Jadi, na padub-padub boh daerah nyang dicap awaknyan teroris. Bunoe lôn ka lheueh lôn bantah, mandum nyang lôn duek peugah haba nyang bunoe, aduek peugah pat teumpat peugah haba kan. Berarti hana nyang bintang, bintang dua mandum bunoe nyang duek bunoe nyang peugah haba ngon awak lôn bintang dua mandum. Dan salah sidroe putra Aceh nyang peugah haba nakeuh lôn sendiri bak gudong Lemhanas RI di Jakarta. Dan lôn mantong inoe, ya kan, dan lôn peugah bunoe dicap teroris keu Papua, seubeutôi jih hanjeuet kheun dipeugah KKB, nakeuh nyang hak dicap keu awaknyan teroris. Tapi keu Aceh hana kheun, karena itu pun na ureuëng dari parlemen-parlemen Aceh bunoe nyang meusapat keunan. Jadi, watée jipeugah haba awaknyoe teuntang nyan, tupok lah keu geutanyoe Aceh. Karena ka lheueh awaknyan ka lheueh jimeudamé dipeugah ngon saboh nanggroe, ngon saboh-saboh provinsi, bukan nakeuh provinsi Aceh. Habéh awaknyan dipeugah haba, ibi lah watée keu sidroe-droe ureuëng 5 minét untuk peugah haba. Langsong laju meunan hana galom habéh goe kheun, kubot jih jaroe lôn, karena bék awai cok miet goe, kubot lah jaroe lôn. Nyang kinan sampai lôn dalam rapat nyan bunoe lôn dipeuteubiet, nambang karena jikira lôn makar, nambang. Jadi lôn tanyong bak awaknyan, meunoe lôn tanyong. Rot toh neucap phon bah-bah na ikheun keu Aceh teroris. Rot toh neucap Papua nyan sebagai teroris. Nyoe kupeugah ngon bahasa Aceh, bék ngon bahasa Indonesia. Karena dipeubuet di awaknyan, di awaknyan dilakée hak droe. Aman contoh, uroe nyoe thon 2024 kupeugah ilôn. Tapi takalon mantong nyoe hana meupeugah keu Aceh lé, meupeugah keu Papua wai lôn. Takalon saboh nanggroe Papua nyan sampai ngon uroe nyoe awaknyan kadang-kadang mantong nyang hana peuket siluweue, sedangkan inan wai lôn na tambang méuh. Nambang, wajar awaknyan dipeugét, dibela hak droe, hana ukheun berontak, dibela hak droe awaknyan. Ini peudong droe keudroe, karena Indonesia nyoe termasuk saboh negara nyang hana gét dijaga aneuëk-aneuëk inyoe, karena ka padub ploh thon ka Indonesia merdeka, tapi mantong saboh-saboh provinsi nyang mantong untuk neupisah droe dengan NKRI. Dengan sebab peue? Dengan sebab na sebab-sebab nyang tertentu. Contoh, barô meupeugah kamoe keu Aceh. Contoh Aceh. Aceh nyoe nakeuh peumodal bagi Indonesia wai lôn. Nyan awak droe na kuwi hana kuwi, ata nyang teujadi paih gudong nyan paih keu Monas. Nambang, mpek ubeuteung ilôn nyan Monas nyan. Sipo ata meutumpok di ateueh nyan sipo. Soe nyang kirém ata nyan untuk Jakarta, sampoe trok keunan mubahas. Jadi ujong-ujong ipeugah awaknyan, nyoe Aceh mantong, Aceh siat-siat nyoe mantong dalam NKRI beh jih. Nambang. Beutôi bagi ureuëng droeneuh, tapi bagi kamoe Aceh teutap Aceh. Aceh saboh negara nyang jijeuet, keubang wai lôn bunoe nyang jeuet meungatur droe keudroe, tapi hana neupeuleueh oleh ureuëng droe na disinoe mandum. Sama karena peue? Karena yo neuh Aceh nyoe dipimpin droe keudroe. Nambang, oke lah meuteurimong ék damé barosa, karena dalam butir-butir MoU nyan di kamoe nyoe jeuet lagée saboh-saboh nanggroe federal meunyoe memang neumeupenuhi, tapi awak droe hana ikhlas sampai trok bak ayat nyan lah meupeugah bunoe. Sampoe meupeugah Indonesia sampoe peugah nyan teuh galom até bèk lé nyan, bèk lé ndeng teuk kubi cit hak bak awak droe peugah haba. Wai lôn, watée nyan, nyan até galom lôn teubiet, galom lôn ini teubiet nyan. Watée nyan Aceh wai lôn teujadi damai nyoe karena seb dan keuteuntuan jih bak buku MoU nyan trok lagée hajat ureuëng Aceh, walaupun hana merdeka, tapi setidak jih nanggroe Aceh watée nyan jeuet lah matu droe keudroe. Nyan ban. Jadi diseuôt lom awaknyan. Hana ilop lé masalah Aceh, dilop lé masalah awaknyan, nyoe negara Indonesia, nyan nyang peugah nyan bintang dua, negara, nanggroe Indonesia, Kesatuan Republik Indonesia, peugah siat nyoe teungoh masa difitnah dan dijajah di gob. Na kheueh tujuan awaknyan untuk keu Cina. Nyan mai peugah. Jadi, Tanyoe nyoe sama-sama banmandum untuk tapeuglah droe teuh dari jajahan Cina nyoe, nyang ban nyang dipeugah di Indonesia nyoe. Karena sadar hana sadar, awaknyan akan terpuruk dalam jaroe Cina, nyang ban dipeugah. Jadi, galom abéh jipeugah, lôn lakée sanggah. Teutap yue duek ilée hana ibi yue deungoe awaknyan. Kupeugah ilôn, tapi kan bunoe watée lôn peugah haba 5 minét, tapi 3 minét ka neukoh ubak ilôn, galom abéh kucerita, ilôn hana kucerita keu gob ubak, kucerita teuntang droe di Aceh. Hamba. Dalam nyan beudôh lah sidroe inan, panitia pelaksanaan Lemhanas nyan. Oke, jeuet, lôn bicara 2 minét teuk. Nyang ditanyong jih, singkat padat dipeugah. Oke, meunyoe singkat padat, ulakée lah ilôn. Untuk Aceh, tulông selesaikan masalah bukti-bukti MoU nyang ka 18 thon tertunda, wahai lôn. Peue jeuet ka 18 thon tertunda, nyang nujok cuma hanya ateueh padub mil laôt dan himne Aceh, nyan tolong nujok. Pakon hana nujok lagée 70-30, bendera, perbatasan Aceh, nyang untuk menguntungkan keu Aceh, peue jeuet hana nujok. Nyang bang buat. Ipeugah jih, nyoe siat nyoe, sabe-sabe nyan ipeugah, nyoe siat nyoe, mungkin Bapak Jokowi, nyang bang ipeugah, Bapak Jokowi telah merestui ipeugah tentang pelanggaran-pelanggaran HAM nyang na di Aceh. Nyang bang ipeugah. Iya, kuseuôt lé lôn, kalau habéh kawan, iya, beutôi diakui. Tapi nyang dihukum ureuëng nyang peubuet pelanggaran HAM di Aceh hana, ipeugah. Contoh, uroe nyoe Aceh ka damé 14, 18 thon. Nama, cuma beberapa tahun lagi, ubah ilôn. Jangan sampai ubah ilôn, uroe nyoe tayue yue bantu Indonesia untuk bék dijajah di Cina. Tapi uroe nyoe kon ngon Cina ilée nyang jeuet konflik. Karena nyang jeuet konflik nyoe, contoh uroe nyoe nyang jeuet konflik ubah ilôn antara Indonesia dengan Papua. Aceh ka damé. Tapi bék neupiké nyoe Aceh nyoe hana ibeudôh lé, trok bak ayat nyan upeugah. Aceh meunyoe hana glah nyang ka dimeujanji nyan, teutap Aceh beubangkit lom peujuangan baru. Memang seunambong peujuangan lheueh damé nyan, seunambong peujuangan sampai uroe nyoe hana tueng lé damé. Pasti enteuk di masyarakat Aceh teutap merdeka geulakée. Sah merdeka, hana lé untuk Ulôn ganyang sang na SH lah. Berarti SH ka carông bacut. Geubuka lagée nyan leubeh meudetail lom dari lôn buka. Jadi, tok kamoe dua nyang dipeuteubiet dari gudong Lemhanas. Sampoe kamoe diseukor nyang bahwa hana iteubiet untuk peue kheun nyan SK, SK Lemhanas iseukor kamoe hana iteubiet. Nyan ban berarti meunyoe taneuharab bak Indonesia nyan, nyan ata nyan hana nyan. Nyang meunurot ilôn bunoe memang na awaknyan meutingkat 18 inan bandum bintang dua. Tok masalah-masalah nyang dari, peue kheun, Jambi, Jambi awaknyan dituntut masalah minyeuk. Nyang bak masalah migas, na awaknyan nyan dituntut bunoe. Berarti ilakée hak kelola nyan beureuet bak awaknyan, bék rhot keunoe pusat. Nyan ban. Jadi na saboh teuk, putra nan ih Meuranggi, Meuranggi. Meuranggi lhèe pu gampông, oi daerah Jawa keudeh lah Meuranggi. Alèh nyan Teumieng, tanyoe Aceh Timu, Sumatera, Medan, saboh teuk putra na Surabaya. Nyan ban. Jadi, watèe dalam tuntutan nyan, di kamoe nyang Aceh nyoe, watèe yue peuteubiet, ureueng nyoe ikot meudukong bahwa hanjeuet peuteubiet. Ureueng nyoe beurhak berbicara, apalagi dipeutheun teuntang keuwajiban saboh-saboh nanggroe. Maksud Aceh, wajar dibela Aceh. Kamoe nyoe Sumatera, wajar bela Sumatera. Jadi dalam nyan, awak kamoe ka yue teubiet. Jadi meunyoe teubiet awak lôn dua, ureueng nyoe geuteubiet mandum. Oke lah, jemput lom kamoe peutamong lom dalam. Tapi hanjeuet peugah haba. Nyan dum Indonesia untuk meuseu taneulakée nyang ka tameujanji bak awaknyan, berarti nyan ata nyan hana mandum. Berarti tingkat nyan lôn tanyong mantong, berarti lôn siap iteubiet dari acara Lemhanas nyan. Nyang keunan, nyan nyang ka bunoe teujadi memang meukeue-keue ramé cit ureueng geutanyoe Aceh bunoe ramé. Nyang berarti hai walaupun barangkabang jeuet tapeugah ureueng nyan, meunyoe memang lôn bunoe hana peutamong lom, berarti ureueng nyan geuteubiet cit mandum. Berarti hana ikot lé lah acara Lemhanas nyan, teubiet mandum. Berarti nyang tapeugah di geutanyoe bunoe, meuseu nyang taneuk harab bak Indonesia ata damé nyoe beutuntaih, sang kurasa meunyoe dumnan kutanyong ilôn bunoe, mana nyang salah cit kupeugah kadang-kadang han ék kuingat lé. Pokok jih, nyang talakée bunoe memang ata dalam buku perjanjian, tapi nyan ata nyan ilôn ikeue mata ku dan ngon punyueng dua uroe nyan ata nyan hana. Hana. Nyan ban, karena na dilibatkan lom Nyan nakeuh mungken na peusoalan, miseu cuntoh, peugah jih bunoe Aceh teungoh damé. Na peusoalan nyang meulanggar-meulanggar deungon damé nyan, nakeuh nyang tukang sidik, peugah jih Bais, BIN, intelijen lhée awaknyan. Nah, ban sampai ilôn kupeugah ilôn, tugaih intelijen untuk Aceh hana dipantau awaknyan masalah damé Aceh nyoe, RI ngon GAM untuk diselesaikan hana, tapi nyang jiteupeue oleh intelijen nyoe, nyang na jiteupeue di Aceh, awaknyan cuma jak sidik pat teuh mantong beudé. Nyan ban. Nyang bunoe mandum kubuka bunoe nyan mandum, mandum kurah, tapi hana cit adanya. Bah, no comment, tanpa awaknyan lagée dipeuleueh droe. Nyan ban dudoe-dudoe peugah nyan hana keuwenangan awaknyan. Wai lôn meunyoe hana keuwenangan awak droeneuh, keunapa Lemhanas nyoe neupeugét untuk keu kamoe parlemen? Karena kan Lemhanas nyoe ileumé bagi ureuëng droeneuh keu kamoe. Tapi watée kamoe meutanyong bak ureuëng droeneuh, awak droe deungon neucok sikap neupeuleueh hana kon keuwenangan awak droeneuh. Berarti Lemhanas nyoe kamoe hanjeuet ikot karena hana saboh keuputusan. Meupeugah lagée meunan. Nyang keu lagée nyan. Cuman tapike teuh lom uroe nyoe, meuseu mantong di geutanyoe tameuharab hana tanpa tapeubuet keudroe teuh, taharab trok ata nyang bak awaknyan, nyan beuneupatéh, nyan ata nyang hana. Lôn nyang ka lheueh tanyong keudroe langsong bunoe bak ureuëng nyan. Nyan nyang duek mandum dua aneuk bintang. Nyang na jiteupeue geutanyoe, Aceh ka damé, ka na otonomi khusus. Otonomi khusus bak lôn thon 2000 watée masa referendum pih nyan ka jijok otonomi khusus. Sampai trok bak nyan lom. Nyang lagée nyan. Tapulang mic. Tatulông dipike-pike sama-sama. Ci pike. Peue nyang akan tapeugét di geutanyoe meunyoe lagée nyan awaknyan? Bacut. Bocoran dari awaknyan cit. Dan nyang peugah nyan kon ureuëng nyan, seperti kajian dan bintang dua. Awaknyan uroe nyoe nyang seb itu makot, nyang seb yoi nakeuh keu Cina. Nyang ka lheueh keunoe u Indonesia. Nyan nyang paleng yo awaknyan dipeugah. Nyan ureuëng nyang paleng yo nyang meunyoe untuk pemberontak, ikôt langsung meunyoe untuk pemberontak-pemberontak laén nyan peubuet that dipeugah. Hamba. Tapi ureuëng nyang paleng yo keu Cina. Target awaknyan meunyoe memang 2024 dipeugah awaknyan, Cina nyoe ék dikuasa Indonesia, berarti Indonesia nyoe reuloh. Nyan droe peugah bunoe awaknyan. Nyan droe nyang peugah, reuloh Indonesia nyoe ék dikuasai. Nyan ban. Jadi ka keuh geutanyoe tameudoa bubagaih hai keudeh bubagaih reuloh keuh. Laén peureulée peugah nyan. Bubagaih kuasai nyan bagaih reuloh ka pempo ka mangat. Nyan ban. Nyan beutôi. Jadi geutanyoe kan beutôi jih nyang elit-elit politik nyoe hana jak pike lé keu masalah laén. Tok inoe di Jakarta nyang kuteupue lôn bunoe di dalam nyan nyang na yo nyang keu Cina. Cina dua ngon Amerika. Karena Cina ngon Amerika sekongkol dipeugah untuk Indonesia nyoe. Nyan ban macam cara dipeugah diba fitnah Indonesia nyoe u nanggroe luwa supaya Cina, Indonesia nyoe beureuloh dipeugah. Nyan ban nyan sabe nyang dilop nyoe. Hana jak peugah keu teuntang ambrok ekonomi nyoe jih hana. Tok keu Cina nyang yo dan pemberontak-pemberontak laén, contoh, bak iboh contoh keu Papua, nyan hana saboh peumikiran meunyoe keureuja siat tok ipeugah. Nyoe nyang yo that awaknyan ipeugah keu Cina ipeugah. Nyan ban. Sampoe na nyang tanyong bunoe, tapi nyang teurimong Cina inoe keu Indonesia cit ipeugah. Nyan ban, Indonesia. Karena yo meuseu Cina hana inoe, Indonesia nyoe ambrok rab bagian rupiah. Nyan ban ipeugah. Karena nyan iseuôt keudroe lom, karena maka jih peujeuet teurimong Cina, karena Indonesia nyoe le that ka tutang ngon Cina ipeugah. Nyan ban nyan droe lé peugah. Nyan ban. Karena di nyoe pih nyang ipeugah awaknyan elit-elit politik Jakarta nyoe dimeukongkol ngon Cina. Jadi. Ya, na buet. Nyan ban ipeugah bunoe. Nyan langsung ipeugah bunoe. Ratusan ureuëng deungoe bunoe watée ipeugah nyan. Memang awaknyan nyang meuisa yo saat nyoe keu Cina. Nyan ban. Sampoe jak lakée bantu kiban cara. Di ureuëng-ureuëng nyoe beumadum beugeuteng dukong, Cina nyoe beubék na lé di Indonesia. Jadi, pandangan droeneuh Panglima Hasan nyang tanyong bak droeneuh, seandainya meunang Parnas di Aceh dikuasai lé Parnas, kiban nyang teujadi masyarakat Aceh? Hai pandangan droeneuh. Ilôn hana kutu'oh, meunyoe ngon masalah ngon partai nyan hana kutu'oh, tapi bunoe padahai tapeugah. Di awak Parnas nyan kadang-kadang ureuëng Aceh cit nyang duek inan, nyang na di Aceh. Kukalon ilôn, ilôn bunoe kukalon jih, kutéh jih awak nyoe kiban nyang dari Parnas-Parnas nyoe. Rupa teuh watée dipeuteubiet lôn nyan bunoe, rupa teuh ilikot ureuëng nyoe geuteubiet mandum. Memang geuteubiet mandum, meunyoe meuseujih nyang ureuëng neubela saboh-saboh daerah droeneuh maséng, watée jibi aspirasi keunoe bak ureuëng droeneuh, droeneuh klaim ureuëng nyoe, peue peugah bunoe, meukar, nyang ban neupeuteubiet. Berarti di awaknyan iteubiet cit mandum. Cuma keu até lam até cit nyan ilôn hana kutu'oh, nyang ban sabab meunoe. Kadang-kadang nyang ureuëng nyang Parnas nyan, ureuëng tanyoe Aceh cit. Malah kadang-kadang cit Aceh tok-tok inan nyang sajan Parnas nyan cit. Jadi, hana kutu'oh ilôn, peue keuh trok bak ujong-ujong ureuëng nyoe geutem meudong ataupun cuma untuk geupeunyan droe mantong nyan hana tu'oh. Ilôn hana kutu'oh, hana kutu'oh lheueh nyan meunyoe keu teuntang partai-partai nyan hana kutu'oh ilôn. Meunan, Teungku Leon. Panglima Azhan, memang kalau hana tatu'oh memang beutôi lagée droen peugah, tapi satu hal, memang Parnas beutôi ureuëng Aceh keudroe. Tapi pimpinan jih tetap diatur lé pimpinan. Soe pimpinan jih? Ha, kon lagée nyan. Nyoe contoh nyang teujadi 2003. Thon 2003 mandum-mandum ka disahkan lé ka iteken poh 11 malam masalah bendera bintang buleuen watée nyan, 2003. Pakon poh 12 malam laju mungki awaknyan masuk ngon PKS, dipeugah jih terpaksa diteken. Nyan, ilôn na bak gedung watée nyan. Ya. Poh 11 malam diteken bersama, poh 12 malam dipeugah terpaksa diteken. Ada apa? Meunyoe rot na meunoe, meunyoe rot na meunoe, Teungku Leon. Meunyoe rot na, meunyoe lôn kira, ateueh nan Parnas nyoe, meunyoe ineuk bantu teuntang Aceh nyoe, nyan nihil, hana meunyoe lôn kheun. Sabab meunoe, walaupun inan ureuëng Aceh. Sabab meunoe teupeugah, na padub boh kanun watée nyan, watée jipeugét, teuingat lôn, Partai Aceh iteken mandum dan dimita koalisi ngon Parnas-Parnas, dan na Parnas lhée boh watée nyan ka jitem. Beutôi lagée droen peugah poh 12 malam awaknyan ka mengundurkan diri. Hai tineke mungkin ka itelepon iboh nyang na di Jawa. Amban. Meunyoe lôn kheun ju meunyoe Parnas, meunyoe untuk ineuk bantu kepentingan Aceh, Aceh meudelat, Aceh merdeka, nyan hana ju teupeugah ju. Hai tem awaknyan, karena awaknyan beresiko ngon boh droe nyang na di Jakarta. Nyan meunyoe bak lôn lagée nyan sa. Jalan toh cit droen hana neuteupeue. Walaupun lôn kon ureuëng partai, walaupun lôn kon dewan, tapi lôn kuteupeue cit ata nyan poh 11 malam kejadian 2003. Lôn teuingat that mantong hal.